Ayo. Ada duitnya 5.000 ay. Nih dapet nih. Nih sini taruh. Aman di sini aman. Gua nitip ya. Ya. Ntar ke jam 10 habis. Lu mau lu? Ribet. Adik ya. Gua nitip ya do ya. Nitip. Beres aja pokoknya. Iya, ntar lagi gak habis nitip. Ini dari Bang Yani Genteng nih. Ribet-ribet. Oh, enggak ribet, ini mah dikantongin muat tuh. Iya, kalau itu mah dikantongin lengket. Ini dari Manor Narmat nih. Rokok. Mereknya baru, depannya on lagi. Narmat. On. Rokok baru ini, Dok. Iya. Udah masuk bea cukai ini mah. Iya. On. On. Belakangnya depannya on. Belakangnya on bool. On bool. Merah. Hah? Warnanya merah loh. Ini depannya ini on. Ada Dok isinya Dok. Ada. Buset sebatang. Waduh. Mandor. Atau rokok pajak lenong 16 orang, rokoknya sebatang gimana gua ngebaginya? Mau lo? Coba sini. Waduh. Iya. Bungkusannya tuh. Iya. Sini. Atau usuk, atau mesen mah yang lain kayak nih buat beli permen. Atau masa buat yayasan 2.000. Tuh. Atau bagaimana yayasan MBK aja 260. Atau banyak kurangnya. Iya, atau bagaimana ini? Jadiin udah kumpulin. Ntar dari Bos Edi, Bos Jalak. Bang bini geblek juga sih. Lagi kecil nggak sekolah, udah gede sekolah. Siapa? Tahu mana sekolahnya bawa buku kecil. Siapa? Bini gua. Oh, emang punya bini? Hah? Emang punya bini? Nggak punya, Dok. Ilo kan gua nggak punya bini, emang gua menelor di mana? Punya lah. Iya. Bingung, Dok, asal Selasa sama Senin sama Rabu kumpul. Ngapain? Kan bini gua namanya si Mina. Oh, si Mina. Mina. Temennya ada tuh, yang satu tuh si Asi. Oh. Lewer, Dok, kalau nyamper sekolah. Iya. Ih, Bu Mina. Lah bini gua nyautin, ada apa Bu Asi? Ayo ah kita sekolah. Ih, orang bukunya ketinggalan kata dia. Iya. Kata bini gua. Ih, orang Porima mau cair. Gue bingung loh, di belakang gue dengerin aja. Kan di Sumatera mah kagak ada yang begituan dong. No. Mana dia? Oh. Oh, Bang Nam Jepri. Waduh. Berdua tuh. Sampai di mana tadi itu? Nah, itu disampar sama bininya tukang gedang Yasin. Disampar sama bininya tukang Yasin. Si Rimah tuh bininya bangsa. Bukan. Mana jalannya begitu? Itu mah tukang bohong. Bener, Dok, bininya si Yasin, si Rimah. Ini bukan jalannya begitu barusan. Itu bininya tukang bohong. Bininya tukang bohong. Oh, iya, bini Yasin. Oh. Namanya lain dia mah. Dok, bengis Dok ngambil yayasannya. Iya. Rebo diambil, Senin diambil. Nah, kata lakinya begitu doang gapakin kayu. Ini tukang gendang tuh. Iya. Udah kenal belum? Tuh. Iya. Ponakan gua Ustadz, Dok. Iya, Ustadz nih kayak gini juga. Iya. Ustadz. Iya. Alhamdulillah. Iya. Ustadz Wira ponakan, cuman Ustadz kan ada PA dikit. Lah iya, bagaimana nggak PA-nya, orang anak buahnya ngaji asal ada lenong suruh istirahat. Tuh Bos Edi. Benar. Waduh. Loh, tuh yang bener. Tadi gue dikasih lepet ini pakong, gue nanyain kamu gue terima. Tadi gue dikasih lepet ini nanyain pakong keluar apa, emang gue terima. Oh, PA nginep nih. Lo ready, makasih Bos Edi tuh. Entong ponakan juga tuh. Ada lagi loh. Ponakan ngasih duit 1.000, kata masih ada lagi toh? Enggak, kata dia. Udah jarin, nggak apa-apa, kumpulin aja, ada 2 karung mau banyak. Kawan banyak kok di Sumatera. Itu baru bos Edi. Bentar lagi bos Jalan. Di mana tuh? Tuh. Hah? Dengkul lemas. Nggak usah joget ya. Nggak usah joget ya. Jogetin. Woi, kalau nggak joget nggak cair. Dengkul lemas dikerjain ponakan. Kata dia kalau nggak joget nggak cair lah. Apa hubungannya joget sama cair dong? Makasih tong, biar sehat ya, biar pinter jadi anak yang sukses. Kantongin rezeki lu, nggak usah ngeliatin. Biar sukses. Iya. Biar jadi anak si soleh. Ayo, anak si soleh memencret. Ya, yang namanya Mat Ceplek, guyon humor sudah pekerjaan Mat Ceplek. Ini hari sebelum tengok Mama Kilap di bagian Palembang, tunggu pandai kawan si Arjun mau air pendapat kedor bumi lempar kepala bagaimana mesti. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Sampai nih, bang, keluar bang, bang. Keluar bang. Mana ini? Kebenain apa lu? Bang. Capek bang. Bye. Makasih. Bos Kohar. Udah begitu, Cak. Mana yang berani nih? Udah begitu ganteng. Mana, oi? Udah begitu kayak ini lu. Kayak genderuwo. Ada enam cadah. Atau masa ada yang ngusupin kepala abang? Pernah ilahi lu. Ini kain gua tadi kemana nih? Tuh bos Kohar tambah gitu. Ini namanya permen yupi-yupi. Permen mau lo? Udah lu mah mau aja dok. Lu mah apa sih yang ditolak? Udah mau bener lu mah. Yupi-yupi dok. Nih. Woi beneran PA hidung gue ini mah. Geblek nih. Lo. Ada yang nyelongcong nih. Nih yupi-yupi nih. Apa itu yupi-yupi? Permen. Permen apa itu? Yupi. Dari siapa? Yupi. Dari siapa? Ah, Bos Kohar. Jangan deket-deket, mulut lu bau. Bau apa mulut lu? Bang! Bang! Kamu nanya. Bertanya-tanya. Bang, baikin. Geblak! Jadi adek lu. Masa digeblak-geblakin? Nih adek kita nih. Kenapa? Siapa namanya gue lupa deh. Yoman. Iya si Yoman. Orang sendiri aja lupa. Orang lupa mau boleh. Kenapa? Katanya dia ngelamun aja keluar diem. Depatin kalau keluar. Emang abang kenapa? Lo punya adek keluar masuk ngelamun. Bang tanya bang tanya. Jadi abang. Abang yang benar jadi abang. Orang tanya apa? Nih gue mau tanya, lu marahnya sama si Oman apa sama gua? Saya marahnya sama si Oman. Marah sama si Oman kenapa gue yang dikusruk-kusrukin? Aduh saya emosi. Es nih, termos es nih. Ini Oman. Barang gua ngusruk lu. Ah, ngusruk jatuh ke bawah doang. Atau sama jatuh ke langit. Aja itu gimana si Oman emang kenapa? Aku nggak mau tanya belum. Jadi begini, yang namanya kita ditinggal sama orang tua. Iya. Sekian lama bapak cuma ninggalin kita. Betul. Bertiga, lu, gua, si Oman. Siapa lagi? Banda mah ada sedikit, ada 14 meter mah kali. Iya, mana 14 meter? Ini yang gua pikirin nih si Oman, siang malam merengut. Apa yang dia pengen? Coba lu sebagai saudara tanya. Gua udah bosan nanya dia. Atau abang yang serumah. Gimana ceritanya? Ya, tapi serumah juga kan gua nggak tahu. Gua udah nanya, jawabannya cuma godek doang. Ini anaknya kemana nih? Nggak tahu, tadi di belakang lo lagi makanin apa tadi dong? Hah? Kawan! Woi mati gua. Mati. Saya ini bukannya si Oman yang mati, gua dia yang mati sama lu. Atau kenapa lu misahin leher gua dicekek? Oh, saya misahin daripada abang ngebacok si Oman. Misahin kentut. Orang misahin si leher gua dicekek. Tuh yang lagi anaknya, abang sih. Bangsa anak, nggak tahu diri tuh si Oman emang nggak. Atau anak sih hilang-hilangan mulu tuh anak. Mana dia tuh? Mana lagi tuh anak? Si Oman ada yang botok. Ada dok. Oh, udah disunatin. Ah, katanya pengkong nggak berani nyunat dia. Panjangan dok kata dia. Kata pengkong. Apa aja lu kepanjangan bang? Ah, kuncup sih. Tuh. Tuh, coba tuh. Asal keluar begitu. Ini satu rumah. Bang, bang. Sini bang, sini bang. Atau abang kenapa mati-mati aja nyebut bang, nyebut, but. Aduh, Pak Dolani sih kenapa cerita beginian ini? Atau gua mati sama adek. Tuh, tuh dibagi apa tuh dia bang? Tawan kalau dibagi. Bangsa anak. Ini ntar keluar lagi gua tendang. Jangan, jangan. Adek bang, itu adek kita bang. Bangsa retorek sih itu bang. Tuh hilang lagi anaknya bang. Cukup balik lo. Kawan, Boy lah. Enak mau kemana apa mau bawa tas lagi? Kolektor. Oh, Mau naik Uber bang, mau naik Uber. Darin, mau nyabut sepeda listrik kali. No, nggak ada sepedanya listrik lu cabut. Kali kasih traumatik lu. Kawan. Aduh, anak masuk lagi aja. Coba bang, baik-baik ini. Pegawainya keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk aja bayarannya 60. Minta kalau dia keluar lagi, abang baikin. Udah dah. Kalau kita kerasin nih anak gak bakal bener. Gak bakal bener itu. Nggak bakal dia buka suara apa yang dia lamunin siang malam. Coba kita lembutin. Kita lembutin dah, kita tanya. Bang, ayo. Bang, sini bang. Waduh, ini anak. Bang, Kalian nih, bang, klik, bang. Udah, sabar. Enggak, gua kalau ngeliat muka dia kesel aja. Kenapa kali? Tuh. Lam, mim, wau, ha. Terus, waduh, Tahu duit mah, Bang. Tahu nggak duit nggak kerja apa? Lu dicium sama dia besoknya sakit lu. Atau neng kalau dicium dia musibah neng, tapi dia anugerah. Ini gua tanya lo. Kalau ditanya sama abang pakai cungar cengir, emang lu kuda lumping? Jawab yang benar. Gua kesuruh. Saya ke sono. Iya. Ke sono masa ke saya? Lu nya di samping sih. Enggak. Iya dulu. Lu, obat. Lu nih gua sebagai abang lu gua mau dikata apa? Malu. Jangan ketawa bang, jangan ketawa, jangan ketawa. Nangis, nangis. Gua bukannya nangis karena si Oman, gua kaki gua diinjak. Ya. Gua ngeliat dia mah nggak nangis pengen muntah. Kaki gua lu injak. Ya abang ngapain di situ? Lah kaki lu nya aja kan punya mata kaki lu Jun. Ya Allah. Gua tanya sekali lagi. Apa yang lu pikirin? Hah? Sedikit rumah juga ada tempat tidurnya. Tuh, pohon kelapa, sawah lebar tuh. Luas sawah tuh di belakang. Sawah siapa? Sawah siapa bang? Tahu, gua juga bingung. Gua juga nanya, sawah siapa? Ya bapak lagi hidup di mesen, sawah yang di belakang jangan dijual katanya. Jangan dijual. Jangan dijual. Emang kenapa? Lah gua tanya, Pak, emang kenapa nggak dikasih dijual? Sawah jangan dijual. Iya sawah siapa Pak? Sawah orang. Bisa jadi. Yang dihukum. Gua tanya, apa yang lu lamunin siang malam? Jawab! Jawab! Mati. Abang mau ngomong sama saya. Gua mau ngomong sama siapa? Lu kan gua ngomong sama tukang keset. Sama si Dodo tukang swing, tukang swing. Dodo tukang swing mas. Suling. Iya, suling. Suling lagi. Abang mau bicara dengan saya. Gua bicara sama lu. Tanya dong bang. Atuh urat kuning hampir putus gua ngomong sama lu. Atuh abangnya aja nggak gablok pikiran sebagai adik bikar tengah tenggung atau orang mau apa yang abang pikirin bang? Bego. No, kesono. Apa kan abang saya? Wajib yang namanya adik itu ditanya. Pelengak pelenguk ada sebab dan musabab. Tadi barusan gua nanya ke situ kenapa lu pelenguk siang malam masuk bandar mandir, apa yang lu omongin, apa yang lu pikirin? Jadi abang belum tahu apa yang terlintas di pikiran saya. Itu kan pikiran lu. Tuh dari Bang Surya, Bang Kohar. Tuh udah pada nyampe, makasih dari teman-teman PKL nih. Nah itu ucapin. Kalau ke duit mah lu, bayaran kurang cengwe nggak gitu aja. Dari Abang Surya, Bos Kohar, Bang Maman tuh. Iya. Bang, biar katanya hidup susah juga rezeki mah ada aja. Abang mau. Bersyukur, temen gede kecilnya ngasih. Abang. Yupi ini mau PA. Enak kentut. Dodo no, ntar do bagian ini mah. Jadi abang nggak tahu apa yang terlintas di pola pikir saya saat ini. Lah gua mana tahu pikiran lu. Kan lain otak lu otak gua. Kalau otak gua pikirannya duit, kalau otak lu mah apa pikirannya? Kalau abang nggak tahu, mungkin saya juga belum memberitahu sama abang. Kasih tahu makanya. Makanya abang juga harus kasih tahu sama saya apa yang harus terlintas. Coba lu jelasin. Abang belum tahu. Gua belum tahu. Ya karena saya belum bicara sama abang. Cucu gua banyak banget, alhamdulillah. Tuh, ambilin. Ayo tong. Mumpung masih hidup dong. Ayo. Mumpung masih hidup, kasihin duit. Belum tentu besok mah. Bang, banyak kawan, banyak rezeki. Itu. Banyak saudara, banyak rezeki. Lu tahu. Tuh dari teman-teman dari PKLB semua udah pada nyampe, simpatisan dari PKLB, gimana Lenong juga disusul bang. Bener. Tuh, abang harusnya punya berpikir yang jernih. Apa yang selama ini saya pikirkan, apa yang selama ini saya harapkan tergantung abang. Sekarang kembali sama abang saya bertanya. Terus, Menurut abang apakah saya sudah besar apa masih kecil? Yoman. Iya bang. Yang namanya lu punya pikiran ya pasti lu udah dewasa. Lu udah besar. Tuh, Udah besar lu. udah besar. Udah besar. Apa sepantasnya kalau seandainya Yoman selama ini hidup sendiri? Coba abang pikirkan. Orang tua boleh dikatakan memang nggak ada bang. Iya. Kita hidup segini seapa adanya sudah bersyukur. Tapi yang menjadi satu beban pikiran selama ini buat Yoman. Apa beban lu? Ceritain sama abang. Kalau memang abang bisa tolong dijelaskan, kalau kagak bisa tolong saya minta cari solusi. Mampu abang lu. Kalau abang lu masih mampu, tetap gua beleng. Tapi kalau hari ini lu jalan yang nggak bener, tetap. Walaupun gua adik kandung abang lu adik kandung gua nggak bakal lu gua tolongin. Coba jelasin. Apa yang terlintas selama ini di pikiran saya siang hariku dengan malam. Iya. Pada malam Jumat Kliwon kemarin. Belum nyampe besok malam Jumat mah. Yang kemarin. Oh, yang kemarin iya. Iya. Saya bermimpi. Waduh, masang pakong nih, nggak salah. Dengerin dulu bang. Jangan main masang pakong aja. Kagak, kalau gua mah kalau orang mimpi nenek-nenek kata gua cak. Bang, terus abang dengerin saya bicara. Ya, gua dengerin. Abang saya tahu juara pola pikir abang hanya bersifat judi, judi dan judi. Tapi lain dengan pola pikir saya yang selama ini saya pikirkan tergantung kepada hidup saya kepada abang. Saya malam Jumat Kliwon bermimpi ketemu dengan seorang bidadari, bang. Apa? Bahaya nih, jangan. Cantiknya luar biasa menurut saya, bang. Itulah dalam impian saya, bang. Lu malam Jumat yang lalu lu mimpi? Iya betul. Ketemu bidadari. Hebat, adek gua bisa kekayangan. Itu hanya dalam mimpi, bang. Mimpi. Tapi mimpi itu adalah sebuah kenyataan menurut Yoman. Karena boleh dikatakan jauh dekat tapi jauh di mata tapi dekat di hati buat Yoman, bang. Maksud lu ketemu dengan seorang putri cantik? Iya. Siapa putri cantik itu? Coba lu jelasin. Setelah saya berbicara dalam impian tersebut adalah dia orang bernama Suheti, bang. Suheti? Suheti. Tapi yang menjadi beban pikiran saya selama ini menjadi ingat-ingatan kepada saya. Mampu dan tidaknya saya saat ini saya menjadi pikiran. Apakah mampu saya mempunyai atau memiliki seorang Suheti, sedangkan dia sudah mempunyai seorang suami yang bernama Saudara Rianto. Enggak punya pikiran manusia yang begini. Hei! Iya bang. Yoman! Betul saya. Itu impian lu membawa bencana buat lu. Iya. Suheti orang punya suami. Hah? Masih ditanggung jawab sama suami. Kenapa lu mawin? Banyak di luaran gadis yang cantik, hah? Yang kaya, janda atau perawan. Lu tunjukin ke abang lu. Siang antara malam buat nikahin lu. Tapi jangan Suheti orang yang sudah berkeluarga, orang yang udah punya laki, punya pikiran lu. Hah? Bang Yusuf. Samperin dulu. Mau matiin. Dari Pewina dagang kopi, ya. Anggota PKLB udah memberikan. Abang mau? Udah, kantongin mulu. Sekarang saya teruskan pembicaraan ini, Bang. Terusin. Saya mau tanya kembali kepada abang. Abang berdua adalah seorang sifat juara. Benar. Orang tidak akan pernah takut dengan mundur untuk melihat seorang abang yang namanya Bang Arjun sama Bang Ceple. Apa salahnya di saat ini untuk membela seorang Yoman, seorang adik kakak yang selama ini abang harus tinggal dengan abang untuk membela adiknya, Bang? Yoman, Iya bang. Orang tahu bahwa gue jawab. Tapi kalau hal ini di pihak yang salah, gua nggak bakal turun tangan. Bang, lu jamin mulut gua. Lu cari gadis yang lain, perawan yang lain, masih banyak di kota Sumatera. Saya akui memang di dunia ini dunia bukan senaon telur, sedangkan wanita memang banyak. Tapi satu impian saya adalah teringat kepada orang yang bernama Suhappy, tiada lain dan tiada bukan bang. Sampai mati pun saya akan tidak pernah mencintai, tetap mencintai orang yang bernama Suhappy bang. Lu punya otak, lu punya pikiran. Orang yang udah keluarga kenapa lu main? Ada, anjing. Ada yang tahu diri. Lu cari kan. Sabar. Apa lu dia? Lu jangan ikut campur. Hah? Kalau lu ikut campur lu sama otak lu sama si Om. Ini kemana kawan sama saya? Siap. Orang terpandang. Tapi dia nggak mau istri orang. Apa itu benar? Apa itu benar? Lu diam. Dari awal Yoman sudah berbicara kepada abang. Abang bertanya, setelah abang bertanya saya jawab, tapi setelah saya jawab kenapa abang sampai segitunya dengan saya? Bisa jadi, Bang. Jawaban lu sudah membuat gua kecewa. Lu ingat, lu pikir Yoman itu Suheti memang orang yang cantik. Boleh dikatakan bidadari di bagian daerah Sumatera. Tapi itu hak orang. Istri orang gak boleh diganggu. Abang gak usah. Abang gak usah niasatin Yoman ini hari bang. Satu permintaan saya terhadap abang Apa saya. yang lu minta? Abang lamarin saya dengan yang Suheti, saya anggap ini adalah saudara buat saya. Maksud lu? Bang, kalau abang sampai nggak berani untuk melamarkan Suheti kepada saya bang, tanah segini adanya dari orang tua dibagi dua. Hah? Semut aja bang, yang kecil kalau diinjak udah pasti nggak gigit, apalagi saya ini hari bang. Saya punya hak, saya punya pendirian, saya punya tekad bang. Bener-bener nih anak kupingnya udah kemasukan gaang. Udah keliru. Iya gaang, jarin, kagak mampus kali. Kalau memang abang mau ukur banda dari orang tua ini hari silakan bang. Tapi sampai saat ini saya tetap nggak pernah menuntut hak dari orang tua. Tapi abang tega. Sampai menggebuki saya atau menyiksa saya sampai demikian rupa, Bang. Iya, Pak. Iya. Lu yang kedua kali bikin nyelekit hati gua. Lu pakai ungkit-ungkit masalah Oh, wanita. ini hak saya, Bang. Karena hak satu permintaan saya, Bang, tidak pernah menuruti untuk melamarkan Sueti. Hak orang tua nggak bakal gua kokohin. Nggak bakal gua seratain. Tetap gua bagi yang namanya adik gua. Tapi ini belum haknya. Apabila lu nanti udah punya kebutuhan baru kita pride, kita pecah. Bang. Lu jangan ungkit-ungkit masalah warisan. Abang seorang juara. Ya, Temen abang banyak. Apa salahnya cita-cita seorang adik untuk dikabulkan? Tapi kalau adik yang benar, udah katakan, gua dicabarkan sama lu. Bang, ada peribahasa kata, capailah cita-citamu setinggi gunung. Cita-cita saya hanya nggak baik. Merasa sakit lu dipukul sama Oh, jelas saya merasa sakit, Bang. Gua mampusin semua. Udah. Abang nggak beres saya. Udah lu nyebut Joman. Udah. Baru berantem aja. Gantian tadi gua mati sama lu. Itu main mampus itu mah. Pisahin, Bang, pisahin. Saya berantem sama abang, saya pisahin, Bang. Gua pisahin Joman. Nggak ada. Siap. Abang pikirin deh coba. Dulu. Ampokan gua bikin gede aja. Ampokan gua bikin gede. Gua bukannya ampokan, ini ampok gua. Amok mulu yang gede-gedein lu. Ampok. Ampok. Ini maaf ya. Iya. Ini ribut-ribut ada apa? Ya itu si Oman. Ini doh, jadi begini. Bilangin. Ini si siapa? Iya. Bang Johan sama si Yoman. Iya. Berantem, ngeberantemin mending ngeberantemin apa? Ini dia mau tampang mau gantung diri kali. Tapi ini si Yoman ngapain lagi? Mau peratot. Waduh, habis dah enak diukur dah. Tuh, Liatin aja Rin. Lenong siapa diukur-ukur ini? Orang PA sih. Hah? Atuh lu lenong kalau diukur besok manggung pakai apa lu? Ini lu yang diukur tanah siapa? Hah? Yang lu ukur ini tanah siapa? Tanah bapak, belah dua kalau abang nggak mau bela saya. Tanah bapak lu PA. Mana? Mana tanah bapak lu? Lu Tanah orang. Kalau lu jual lu ukur dimatiin orang lu. Ukur bang ini hari kalau memang abang nggak mau bela saya. Tanah orang. Waduh, ini persoalannya apa tadi nih? Itu dok. Gara-gara apa? Aduh. Mau jatuh gua kan. Gara-garanya mau gua tanya tuh anak. Iya. Keluar masuk ngelamun, Iya. keluar masuk ngelamun. Iya. Kan gua abang. Bener-bener. Gua aja. Ini jangan urusannya ini ya ke pengadilan bang. Abang kasih ya. Abang kasih nggak? Udah, gua nggak bisa nolongin lu gantian. Berantem situ, berantem lah. Berantem situ, berantem. Abang tinggal abang ini hari. Wajar kan bang kalau saya minta kawinin, minta lamar sama Neng Sueti. Atuh wajar noh, ada si Asi noh, temen gua, tukang opak mau Ini minta dikawinin. Iya. Sama siapa? Sueti. Sueti. Lantas Suetinya bagaimana? Atuh Suetinya gua juga kan dengar kabar doang, emang Iya. di Sumatera gadis cantik. Iya. Tapi kan itu hak orang udah punya suami dong. Oh, punya suami. Lah, iya. Bagaimana kalau diganti ada tetangga saya nih? Nah, coba dah, dok, gua minta pendapat kalau emang adek gua mau, Tetangga saya cakep bilangin. Coba dok, ntar kali jadi Udah kenal kali belum? Belum. Rokia namanya. Siapa yang suka kencing di atas panggung? Iya kan adek gua mau. Sama si Rokia tuh nih ya. Bang. Udah, ayo jangan ngambek aja. Tuh si Rokia nungguin lu tuh. Ojek mana lu jam segini? Udah, ayo sini. Ya, kalau kita begini aja nih kita nggak ada beres ya. Bang, udah ini mah anak udahnya dilembutin. Kalau kita urusin kita berdua, ini anak bikin keras otaknya. Aduh iya dia Kita mah. punya mama kilap. Biar mama kilapnya ngatur. Biar Mang Kilap deh yang ngurusin dah. Nah, iya. Kita panggil anaknya dulu dah. Mana si Yaman tuh? Bang. Yaman. Saya nanti keduanya kita pada ribut nih. Udah lu tenangin dulu diri lu. Udah sekarang begini. Coba saya minta solusi sama abang. Dulu ini meroset aja ini. Ini Abang amarin ini hari keluarga nggak bakalan pecah belah bang. udah. Kalau kita bertengkar terus nggak ada habisnya. Maksud abang? Malu sama tetangga, saudara sama saudara ribut. Nah, terus salah kepengen kawin. Maksud abang? Udah segini aja. Gua nurut apa kata lu. Nah. tapi gua juga nggak bisa sendiri. Ada punya mama sama kilap. Maksud abang? Gua ajak lu ke sono. Apa kata mama kilap? Jadi Kalau dia setuju, gua juga setuju. Jadi kalau memang menurut abang ini hari diajak sama Mama Kilap, Iya. tujuannya mau dipadu. Mau dipadu. Kalau seandainya Mama Kilap setuju, udah pasti dijalani. Gua setuju. Begini deh bang, bang. Ya. Kalau memang abang punya ide atau punya inisiatif ini hari saya diajak ke Mama Kilap, lain daripada turut ucapan abang nggak ada lagi. Ayo jalan dah. Ya udah. Waduh, repot bener dok ngurusin adik satu. Kalau kita nggak turutin lo pasti kita ribut. Di antaranya sama gua, dia yang mati apa gua? Kan malu sama tetangga. Lah iya, saudara sama saudara ribut. Gua masih punya mama dok. Mama kilap yang tua barangkali dia bisa ngatur. Kalau dia nurut, pasti gua juga nurut. Gua apa kata mama kilap? Baik nyari. Berangkat ke daerah Palembang. Tengok mama kilap gimana kabarnya. Gua bakot lu. Si Kilap, anak 16 ilir. 16 ilir Palembang. Wong kita galau. Waduh, wong Palembang. Pagi-pagi kita sudah makan, tapi makannya sama ikan. Bagaimana nanti kalau bonteng bodong aku? Ayo. Tuh, lu ngerti nggak bahasa Palembang? Iya, nggak ngerti, ya. Oke. Ada baca, ada baca. Oh iya. Dari PKLB terima kasih, Bujang. PKLB tahu nggak tuh? Singkatan itu. Singkatannya yaitu PKLB. Bang Kilap, numpang lewat sebentar ya. Iya, boleh. Iya. Berita pengumuman teruntuk pengejek tolong dikirim satu dus air minum. Itu CMC Tonggar, bukan? Terima kasih ya. Atau CMC Tonggar suaranya mah. Kayak si Doli ya. Si Doli itu anak. Kalau gue ingat ya, Iya. kalau warga banyak, ada yang ditalang betutut, ada kaya-kaya, iya. Saudara gua cuman udah pada mati. Di mana? Di Talang Betutut. Betutut. Lu mau nggak tahu dah, tergompol aja keder lu. Jagoan gua di bagian 16 ilir. Bener. Keamanan semua gua yang pegang. Iya. Ini siapa yang ngerap rumah gua nih? Iya itu. Masa jagoan rumahnya atap? Iya maaf. Gua tendangin di rumah nih. Malu-maluin dia kira gua bebek memerikan. Dia nggak tahu hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Wah, orang Sulawesi. Mandar. Bini mampus. Bini gua mati kena flu babi. Bini. Yang siapa namanya? Sina. Cakep orangnya kan kakinya pedok. Ya. Bini kakinya pedok diceritain. Iya, kalau mau tidur ya gua mabok dulu. Supaya nggak inget. Supaya nggak inget. Orang kalau udah mabok atau di kaca. Bener. Ketahuan kak dengkul dilepit di kaca. Udah mati sekarang. Mati. Emang nggak dapat anak? Dapat atuh anak gua. Cakep. Laki perempuan? Perempuan. Waduh, udah gede. 17 tanggal 2 besok. Waduh, gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Lu mana tahu, lu kebabakan asem aja keder. Sono di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1 ya. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 dah. Enggak, dagang es. Yeah. Wah. Anak gua kemarin ada yang ngelancong bawa sepeda. Oh, ada yang ngelancongin bawa sepeda? Gua injak-injak sepedanya. Waduh, masa beranian orang tuh. Anak jagoan ngelancong bawa sepeda. Iya. Ngomong-ngomong anak namanya siapa itu? Anak gua? Iya. Cakep. Iya, bener. Namanya si Sarboa. Waduh, temannya Rokiah bukan? Iya. Le Sarboa. Mari. Nih air paran ini. Ini siapa yang kegeruan air, Pak? Itu tadi si Doli. Aduh, si Doli ngapa kemana-mana? Ini Sarboa ini. Iya. Aduh, selon dah selon. Mas, selon. Sama anak gua. Nih. Udah gua bikin 16 jahitan lu. Lu ngapain di dalam, Nong? Nong, Pak. Ah. Nong lagi pengen masak. Oh, masak. Ya udah lu masak, matengin nasi. Nasi, Pak? Iya, Bapak mah doyannya pare. Pare mah pahit, Bapak. Pahit juga enak, Nong. Betul. Tapi, Pak, berasnya udah habis, Pak. Kemarin sembako dari lurah mana? Dari Bapak lurah, Pak. Kan karcisnya udah berjual lagi. Nah, emang gua jual dong. Dapat karcis 2 dibagi sama Mandor Jafra. Iya. Gua kantongin 1, gua kasih bini gua 1. Terus mana ini 1? Yang 1 gua jual sama tukang mie cepet malah. Tadi nggak ada beras dong? Nggak ada, Bang. Mendingan batu lo godok. Loh, geragotin batu. Anak udah gede masih ngompol aja rembak anak. Iya. Ngompol kemarin ngompol anak gua. Udah dong. Bapak. Aduh besok mah bikinin kamar, Pak. Kenapa? Bapak suka salah megang lulu. Lalu kamar kecil tidur di balai. Bapak di bawah lu ke atas ngapain? Parahnya dong. Tuh, benar. Iya. Dari Abang Baron. Oh, Bang Baron. Yang punya Kembang Jaya Kembangan. Oh, Kembang Jaya. Terima kasih bilangnya sama Bang Baron. Bapak dapat berapa, Mbak? Bapak dapat 60. Gedean banget, Mbak tuh. Tapi belum dikasih. Ya. Dapat 60 tapi belum dikasih. Sarboa dapat berapa duit itu? Tahu itu anak. Dapatnya ngakunya goceng lagi. Barinong Bapak bakal ngecak. Enggak. Pak. Iya. Bapak. Kenapa dong? Ma. Di Jakarta mau gua torek kali ya. Wah. Nong nggak bisa ngisi PR, Pak. Ngisi PR apa? Tuh, Bapak ditambahin tuh. Berapa tuh? Bapak udah cepet. Enggak, lo nggak mau usah tahu anak kecil. Tuh, Pak tuh. Mulai. Darah dari kagak rompeni, Wawan. Aduh, rokoknya Ji Samsung. Iya. Kenapa dong? Pak, Hah? lo nggak bisa ngisi PR, Pak. PR apaan lo? PR mati-matian. Yang bagaimana coba? Yang mati-matian itu, Pak. Oh, mendingan modal sekalian. Orang mah kalau di sekolah belajarin PR, belajarin nyanyi. Oh, biar nang jadi biduan, Pak ya. Nah, jangan jadi biduan gue nunggu mampusin lo. Emang kenapa, Pak? Kalau di sekolahan kan ada yang nyanyi. Lihat kebunku, Asik. ku jual semua. Akhirnya mengontak. Lu ketawa lu, gua tabok lu mampus lu. Kenapa lu mau jadi biduan? Boleh nggak, Pak? Jangan. Bener seleranya banyak. Apa lu ngajarin anak gua matiin lo. Ini resiko rumah tangga gua. Ah. Anak gua kalau jadi biduan gua matiin. Lah emang kenapa? Apaan biduan mah duit aki-aki udah mau mampus diambil. Ketahuan yang nyawer sendalnya sebelah lain diambil masih. Tetangga gua no ya gara-gara gila biduan bebeknya 600 habis. Kenapa tuh? Pakai nyawer sama biduan, kalau mau nyawer jual 20. Iya. Mau nyawer jual 20, tinggal 20 ketahuan sama bininya. Berantem pagarnya apa pada jeblak. Jangan mendingan lu jadi dongdot. Nah, cocok nih. Itu tuh. Emang kalau biduan sama dongdot lain, Pak? Dongdot lain. Kalau biduan banyak soek mulut atas. Tunjuk nih. Kalau dongdot, Pak? Tunjuk Lu lagi. rasain aja. Apalagi lu ketemu sama orang Ambon. Mata lu bisa kekambingan. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya kagak ada, kata gua mau mati. Barang gua tanya kenapa lu neng ngeunah. Wah. Nggak tahu mah orang beduyut. Ya. Udah. Jangan segala biduan lu kepengenin. Jangan. Matinya di neraka semua. Aduh. Ngeunah. Ngeunah itu mah. Aduh, terus emang bagaimana, Pak? Lu belajar yang bagus. Belajar yang bagus. Belajar ngaji, masuk pesantren, Bang. Baru tuh. Oh, lu mau pesantren? Oh, Ada harapan dong gua masuk surga. Iya benar. Kalau anak mau petunjuk pesantren gua harapan. Apalagi perempuan. Maunya pesantren kalong apa pesantren yang mondok? Yang mondok nggak pulang-pulang, Pak. Oh, kali yang pergi sore pulang ntar jam 9. Itu mondok apaan, Pak? Itu namanya ngaji kalong. Itu namanya. Zaman dulu ngaji kalong. Ngalong. Iya, ngajinya begini, badua di atas ban, badua di bawah bin, badua tidak pendun. Artinya? Ban dalam ditambah sama sabun. Itu mah. Itu ngaji kalong. Iya. Udah lu mau pesantren di mana dong yang bagus kira-kira? Banyak sekarang mah. Di Gili Miring, Pondok Jagung, Sungai Tahang tuh. Oh, nyala punya kelap-kelip. Nah, itu tahu. Mau lu di situ dong? Boleh, Bang, kalau bagus. Jangan, itu bukan pesantren. Habis apaan? Itu tempat orang benerin busi motor. Kalau businya udah nggak menyala, dibawa ke situ. Digesek baru dites nyala dong. Itu namanya bengkel, Pak. Bengkel lain, tapi itu malah punya kelap-kelip. Sekalian ganti oli berarti, Pak. Ini tuh anak pakai ngerti ganti oli. Pengalaman itu. Jangan. Kan nyambungnya ke busi, Bapak. Jangan. Mendingan lu belajarin ilmu Bapak. Ilmu yang kuda-kuda ya, Pak? Enggak, kebo-kebo. Ya, Pak. Wah. Ngajarin apa nih anak? Gua ajarin pukul. Lah, perempuan ngajarin pukul. Siapa tahu dia malam minggu jalan ke Tanjung Pasir. Diganggu sama anak-anak pang. Anak apa? Pang. Apa anak apa? Pang. Lu tahu kan anak pang yang kalau malam minggu naik motor Vespa segala atap botol aqua. Anting-antingnya pakai velg sepeda. Gua lewat di pinggir aja diterajang sama dia. Serepet. Sampai keceper gua. Kesewan kali. Iya, kesewan. Oh, iya, kesewan. Lu belajarin ilmu Bapak? Iya, Pak. Melotot mata lu. Iya. Lihatin tuh orang tua kalau ngajarin tuh. Gua boleh dikata tukang cari ilmu nong. Gunung mana yang gua nggak sama? Gunung mana, Pak? Nggak tahu gua juga kayaknya. Lihat melotot. Ini jurus yang Bapak belajarin dong, 40 hari 40 malam Bapak nggak makan nasi. Makan ya Bapak. Uduk. Lebih gurih. Uduk ngelain ada daun salamnya. Oh, dimakan dah tuh. Enggak, yang makan daun salam orang PA. Coba Bapak liatin. Iya Pak. Waduh, waduh. Nah, itu modalnya udah ada tuh. Bagus Pak. Tapi jurus jangan dibawa ngentit lu. Kan Bapak yang ngajarin. Ngentitnya ini membangunkan bulu roma. Asik. Jangan dibawa, ngentitnya nggak bagus. Iya Pak. Babari, Iya Pak. coba gerak yang biasa Bapak ajarin. Waduh, kenceng bener ini anak. Ini anak hilang-hilangan mulu ini anak. Dia nggak angkat tweet, gua bukan pacar lo. Iya Bapak muncrat. Nih bocah ke bau stroberi. Ini tangan bagus nih lempeng, tapi ini tak ujungnya pada keriting. Malus yang bedong yang pakai berarak lagi kecil. Bedong anak pakai bujur jadi tangan lempeng, perut nggak jembluk. Kebanyakan vaksin Pak. Perut kalau jembluk pakai apa aja nggak pantas dong. Contohnya ada temen gua. No anaknya dari karu baru ke sono. Diam. Kalau diajarin sama orang tua, cengas cengenges. Bapak terlalu kepo. Apa kau pakai kepo gua nggak ngerti. Kepo-kepo bahasa mana itu? Mau tahu tuh boleh. Nih tangan lu, bapak boleh megang tangan lu dong. Iya. Boleh kali. Iya. Boleh kali. Enggak. Dikit aja. Boleh kali. Boleh kali. Atau bapak jadi panjak di mana senangnya no? Di dalam nggak boleh megang, di luar nggak boleh megang. Mati bapak bisa melotot no? Bisa jali. Boleh ya no? Sedikit Pak. Oh dikit doang. Emang kalau banyak? Jangan Pak. Gua cubit ini hari lo, Bang. Rasa. Oh, Bapak mau kencang-kencang. Ketek lu bau jengkol. Kalau ada Facebook mangkok tadi. Tarik. Coba lengkelnya mana? Tangan bagus tapi kaki kurang lebar. Lebarin Pak. Lebarin. Tapi di situ ada barang berbahaya. Ya. Aman Pak, aman. Bagaimana setrumnya udah dijaga? Gua takut nyetrum ini setrumnya berat ini. 24 watt. Bapak boleh ngelebarin? Lebarin Pak. Setrumnya udah dijaga. Udah. Iya. Iya, kenapa itu? Jatah bau kampret kebakar. Iya, ada kampret kebakar di situ. Mungkin ada salahnya. Oh. Itu begubel. Gelap. Hah? Sebetulnya bukan sarang kampret. Apa? Itu sarangnya pahlawan dari Gua Selaro. Oh, iya. Kalau ditembak sama musuh ngumpet di situ. Oh, betah dah tuh. Betah. Tarik. Sarboa. Ya, Pak. Nama ini anak yang nggak sesuai. Begini dong. Bapak punya anak keponakan di bagian 16 ini. Ponakan Bapak. Terus? Bapak semalam mimpi hujan besar, angin besar datang dari sebelah utara. Iya, Pak. Mungkin ada tamu di rumah kita. Lu tunggu di luar ya. Siap, Pak. Bye-bye. Iya. Bapak masuk dulu ya, Nong. Iya, Pak. Greo. Ini dari bambu. Oi! Siapa tuh? Siapa tuh? Siapa tuh? Oi! Siapa di dalam? Oh, orang PA ya. Baru kali ini gua ketemu orang PA. Yang di dalam banyak, siapa tahu gua kenal orangnya. Orang jelek. Ayo. Dulu, aduh, iya benar jelek. Dulu baru dia doang yang ngatain gua jelek. Yang lain sama. Mau apa lu datang ke rumah tangga gua? Ini gua baru tahu ini lu emang, aduh, lu, mata lu katarak kali ya? Emang lu siapa? Sok kenal? Lah kapan gua abang lu? Mama ada, mama. Bapak. Mama kirap. Bapak. Iya. Bapakku? Iya. Ada? Ada. Atau kenapa lu nggak kenal sama abang? Hai. Hai, itu yang Soalnya mukanya makin jelek. Dan tahu. Udah jangan disebut jelek apa? Emang. Oh, baru sampai. Baru sampai. Iya. Salah PA. Lu cium tangan abang, masa abang nyium tangan? Oh, salah. Iya. Mana tangannya bau permen lagi. Ini siapa? Ini temen. Saudara juga. Oh, begitu. Lu jangan kuat Noel kesininya atau ngebetuk lagi dia. No, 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 no. Yang sudah tidak muda lagi. Dulu. Iya, menanak mukanya udah diwiron. Udah pada keriput mukanya nih, udah pada keriput. Itu siapa, Cing? Sama abang lu. Sini masuk. Oh. Udah pada keriput bener. Maaf ya, Nong lupa. Ah, udah. Nong panggilin Baba. Panggil Baba. Baba lagi panen ayam soalnya. Baba masih biasa main ayam? Masih. Iya, tuh orang udah insaf neng bilangin gitu udah tua, gak usah main ayam mulu. Ba. Panggil deh. Woi. Ini ada tamu Baba. Oke, kalau Mak, saya baru gaceng, Mak. Oh. Ini lotot sekalian. Woi, datang. Iya, gaceng udah lama sih. Datang. Iya, datang maksud gua salah. Oh, John. Sama siapa lu? Di perlu air minum obat biar sering. Kenapa itu? Kenapa emang? Dalam makan bodrek. Udah lu orang mah ke rumah mama bawa nangka sebelah mah. Anak kejem ini, anak dari Palembang coba kemari-mari nggak bawa nangka acan-acan. Kalau nggak mau rambutan ke seganceng. Abang, anak jodar nih bangsa. Nah, gua nggak mau layan. Tuh, ngambek dia. Abang kata juga apa tadi berhenti dulu. Tuh. Dia mah kalau komunikasi begitu tuh. Bukannya bebawaan. Mikirin bebawaan. Habis. Itu mama atau orang seger-seger suruh minum obat. Cing, 6% Cing. Dulu persen aja. Tuh duit banyak. Atau yang cing lah ya duit mau banyak aja dulu nih. Apa? Abang lu mukanya udah diwiron. Cing, jadi cing nggak punya duit. Boro-boro cing kemari juga. Atau kalau cing punya duit waktu tadi baba nanyain bebawaan atau bawa nangka. Pantesan mukanya cing banyak beban. Mana? Mak? Tuh, di dalam. Udah, Mak. Ini emang ayah juga datang ke rumah mama ada perlu mah nih ngajak si Oman. Pada sehat lo? Sehat mah sehat, Mak. Atau lo orang mah sering jarak ke makam baba lo. Ya ilah, tibang kembang berapa duit goceng. Orang ada bandel sih makanya tuh. Lo sering jarang nggak lo ke rumah baba lo? Ya jarang mah jarang, Mak. Sering ngelongok kuburan baba. Ya ini tapi nya cuma ngelongok doang ya buitin rumput. Bismillah kagak bisa. Gua ngarepan besar nih. Itu mama girik apa, Pak? Ini KTP sama kakak gua mati. Ay? Terus? Kagak ada duit gua buat ngidupin kakak. Nah, lu ini nih. Kira-kira lu bisa nggak ngidupin kakak? Apa nih? Dulu saya mah bingung nih, Mak. KTP mama sama kakak mama mati. Mati. Atau siapa yang bisa ngidupin kakak mama? Emang udah dipendem. Atau bingung saya. Lu ada gambar apa kira-kira ini? Lu pada muka lu kelihatannya pada merungut aja. Pada ribut lo sama saudara. Pada ribut lo. Ya, orang tua mati ngebandain buat lu. Lah lu kayak film si gua hantu. Lu nangkring di pundak. Atau gua lagi diomelin sih lu nangkring ke gua. Takut. Jadi saudara jangan pada ribut, dikit serang dikit. Banda ditinggalin, perlu baba lu mati, bebek dua, laki sama perempuan. Lu rawatin biar telurnya banyak. Ke rumah mama nggak bawa mangga-mangga acan. Ini mah hampura, Mak. Emang bener, saya tuh habis pada ribut. Ribut sama siapa? Itu sama si Oma. Ribut sama siapa? Lu ribut sama siapa? Lu kalau ribut bilangin mama, di 16 selir udah nggak ada duanya. Mama! Ponakan renjada ribut nggak berbilang, gua disambat sedekah belum tentu dateng. Kalau dia nggak disambat ribut, gua dateng. Disambat sedekah gua nggak bakal dateng. Mari mari, ribut sama siapa lo? Orang mana yang ngomongin lo? Mama, ampun, Mama. Bapak tukang ribut lo. Ono laut sampai pada butek gara-gara bapak ribut. Butek laut. Mari mari mari. Pak Kilap. Nih dipanggil nih. Ya saya boleh. Marah-marah dipanggil ngorong ketok tuh. Kagak nggak jadi. Udah bang, terus bagiin duit nggak marah-marahin saya. Daripada Bang Mandor-Bandi. Iya, Mandor-Bandi itu. Iya. Yang punya wilayah dong. Terima kasih yang punya wilayah. Atuh. Ini begini, Ma. Ah, iya. Ya mama udah wajar ngemarahin keponakan. Iya dong. Sebab keponakan datang ke rumah mama nggak bawa apa-apa melainkan membawa duka. Dukanya emang siapa yang mati? Duka mak, bukannya kematian. Duka diantaranya saya sama si Oman. Lah coba mama pikirin, saya bentangin dah deh. Ah iya. Nih di depan mama. Lah coba mak. Kan yang namanya tinggal peninggalan orang tua kan cuma saya berdua nih. Ya nong dulu. Ambilin bapak air nih. Ya aku ah. Tong teng tong teng tong. Benar. Iklannya bagus itu. Aku ah. Tong teng tong teng. Jadi lu ada duka apa coba? Dukanya begini mak, tinggalkan saya berdua dari peninggalan nih orang tua nih. Iya. Antara saya dengan si Oman. Iya, mana bapak lu di wetan Sebau. Sebau. Di kulon Sebau. Sebau. Di tengah-tengah? Iya, ambrang-ambrang tuh di tengah-tengah dia mas. Jadi begini mak, saya tanya. Iya. Keluar masuknya si Oman. Ngelamun. Ntar lagi ngelamun, saya tanya, saya tegur berapa kali nggak mau jawab. Salah makan obat. Salah makan obat, makanya diwiron. Saya tanya, sampai saya mengeluarkan mata merah. Ya. Lah saya di Sumatera terkenal, mak. Terkenal. Siapa yang kenal keponakan mama? Bener lu. Ceplek. Lah, saya tanya. Iya. Mau lu apa? Keluar masuk ngelamun. Keluar masuk ngelamun. Dia bentangin. Dia bilang katanya malam Jumat Kliwon kemarin dia mimpi seorang putri, berarti dana kekayangan kata saya. Oh. Dia mimpi menemui Suheti, gadis Sumatera yang paling cantik. Iya. Kata dia, abang harus lamarin saya. Lalu saya tanya, Suheti apakah kira-kira orang sendiri? Apakah sudah bersuami? Udah bersuami. Jawaban dia, lah saya tegur, orang bersuami kenapa lu mauin? Kan banyak perawan. Banyak perawan. Lah bener gak saya ngomong banyak gitu? Banyak. Bener gak saya ngomong gitu? Bang, bener. Tapi dia ngotot pak, tetap dia mau minta lamarin. Sampai saya bersaung, ngadu, sampai mau diukur bagian tuh. Kan saya nggak terima. Jadi lu ribut sampai pada main ukuran banda. Itu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Man. Saya mama. Bener abang lu itu ngomong sama mama begitu? 100% omongan itu saya terima. Orang mau ke rumah mama bawa bako, saya iris mah. Begini mak, wajar selama ini saya kan sudah besar. Contoh orang-orang di zaman sekarang kalau orang bilang katanya punya pacar pasti nggak bakalan galau. Iya. Lah kan saya udah besar, wajar kalau saya punya cita-cita pengen punya istri. Benar. Nggak salah, mak. Nggak salah, mak. Coba pikir di mana saya salahnya, mak. Benar. Lu dia lagi ngomong. Coba, mak. Mama kan udah dewasa. Abang lu juga jagoan, darahnya darah atas. Ya tapi kan saya cuma minta kawin, mak. Minta dilamarin sama Neng Suheti, mak. Kenapa lu nggak kawinin? Tuh, salah saya di mana? Ada lu cuman boleh dikata cuman si Oman. Dia orang ini masih bujangan. Dia perlu kebahagiaan. Banda ditinggalin sama bapak moyang lu banyak. Ada mau kawin gak dikawinin? Apa salah mama kalau Yoman minta dilamarin? Banda kan banyak peninggalan orang tua. Apa salahnya banda dijual? Lamarin saya. Mari. Saya mah. Orang mana yang pengen tau? Botol bener. Ponakan gua. Gua pengennya pengen makan kelapa hijau mah. Jadi Mama. Kenapa lu ngomong? Mau tanya sekali lagi sama. Kalau abang lu ngomong awin ini, mama lu yang ngomong awin ini. Abang harus apa turut apa kata mama? Mama bener. Orang mana yang lu mau? Oh, mama bertanya. Siang hariku dengan malam yang selama ini adalah perempuan yang saya impikan adalah Neng Sweti. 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 Orangnya cakep. Orangnya cantik. Janda perawan. Oh, dia tapi punya suami, mama. Punya suami. Punya suami. Mama juga bisa marah. Lu jangan malu-maluin tang turunan. Jangan malu-maluin tang turunan. Hah? Tang turunan ini dari atas sampai ke bawah. Kalau orang punya suami nggak boleh. Nggak boleh. Orang punya suami. Malu-maluin tang turunan. Malu-maluin tang turunan. Ma udah ma istighfar, ma istighfar. Istighfar, ma. Ponakan gua malu-maluin tang turunan. Kenapa ketawa? Balik. Begini, Ma. Apa yang lu bisa rubah niat lu, Yoman? Begini, Mama. Satu hanyalah cita-cita saya, Mama. Kalau seandainya Mama sama Abang nggak bisa menjodohkan kepada saya, kepada Neng Sweti, lebih baik saya mati gantung diri di kebun kosong, Mama. Gantung diri di pohon toge, Mama. Waduh. Biarin. Pun toge emang nggak mati, enggak. Nggak mati pun toge, Mak. Jadi nggak mati, Mak. Ya, Ma. Saya pindah lagi dari kobakan kebo. Ya, Man. Iya, Mama. Lu keponakan Mama. Iya, saya. Mama maaf tadi mukul lu. Nggak apa-apa, Mama. Mama sayang sebetulnya, tapi niat lu yang kagak bener. Begini, Mama. Saya percaya Mama sama Abang adalah seorang juara. Satu mustahil yang namanya jodoh itu aja bisa perubahan, Mak. Tapi cita-cita saya hanya ingin kawin atau nikah kepada Neng Sweti, Mak. Kalau seandainya saya nggak berjodoh kepada Neng Sweti, apa yang terjadi saya tidak akan tahu terhadap keluarga kita, Mak. Jadi lu mau betul kepada Sweti? Saya orangnya punya suami. Punya suami. Lu kan jagoan. Kenapa lu nggak kawinin adek lo? Hah? Lu nggak kawinin adek lo? Lu nggak kawinin adek lo? Mak. Mama kan juara. Apa salahnya kalau seandainya Mama bisa seribu cara untuk melamarkan saya bagaimanapun caranya untuk kepada Neng Sweti, Mama. Ini anak satu ini. Pantas semuanya ngidamnya pengen kelapa hijau. Penyakit ini buat keturunan. Coba lu roba, coba masing-masing di sini. Nggak bisa dirubah. Walaupun Mama bisa menggantikan saya kepada 10 bidadari, saya tidak akan pernah mau. Hanya satu impian saya adalah Neng Sweti. Tidak bisa dirubah, Yoman. Repot, Mak. Repot ini anak maluin tang turunan. Tang turunan. Ini keras kepala, bener. Coba lah, Yoman. Pendapat Mama dah, saya menurutin apa kata Mama. Yoman jongkok di depan Mama. Mama. Duduk. Ceplek. Iya Pak. Ini ada lu paling lu sayang. Paling saya sayang Pak. Mama jago di sekeliling bungking. Bener Mak paling. Dari Sabang sampai Merauke. Bener. Saya paling sayang Mak. Sedikit lagi saya mau sunatin Mak. Bulan depan. Emang belum? Belum. Tahu pengkongnya mau kagak. Kata gue mau udah kali. Atau lu lambat amat. Begini. Iya Mak. Kalau memang dia maunya begitu, kita ibarat mandi kecebur satu kecebur semua. Iya, betul. Kita belain saudara lu. Saya apa kata Mama? Iya. Apalagi saya keponakan Mama siapa di Sumatera yang kenal saya. Bangun. Udah gua turutin lu ke mama. Mana rumahnya? Tunjukin. Di mana rumahnya? Jadi abang sama mama setuju lihat saya. Setuju yang penting. Ya, Awas lo. Ini boleh gue perjuangin kawin bercerai gue mampusin lo. Pokoknya saya kalau benar-benar dikawinin sama Neng Sueti, saya punya cita-cita Mak. Kenapa? Punya cita-cita Mak. Cita-cita apa lo? Nah, pokoknya cita-cita nanti abang saya mau kawinin. Mau sama siapa? Mau main depan. No? Mau dikawinin sama siapa? Bapak mau belain abang lo. Bapak mau pergi ke bagian daerah Sumatera. Berat ditanggung jawab, berat enteng ditanggung jawab enteng. Lo masuk ke dalam dulu. Ya baik-baik. Kita berangkat ke Sumatera, lo unjukin alamat rumahnya. Ayo berangkat sekarang. Gue lamarin lo. Ayo. Ayam nih mek niaram ya. Si Tohir, wah, anak dari Cengkareng. Bukan kampung besar. Bukan. Kalau joget lagunya baju loreng. Dipukul di bawah, nyangkut di atas reng. Sebentar lagi babene gua ngantri nasi goreng. Lu tahu dok babene? Hah? Yang buat ini ngarone nasi. Babene pacar. Pacar gua orang sono. Sono mana? Ono bulak engkong tetangganya Jaro Napis tukang tape. Namanya si Asni dok. Bapaknya Aspuri, emaknya Aspuro. Jadi tiga nama A semua. Tiga nama A semua. Tambahin satu. Tambahin satu, asnya empat jadi kepiting. Jawara. Jawara. Ngadu ayam, main koprok. Main kartu nggak pernah menang. Wah. Kalah terus. Sekalinya menang digerebek kerja. Tangan gua di Bogor, Dok. Bogor. Ya yang diikat. Bukan di Bogor. Apa? Grogol. Mendingan gak kejambar sekalian. Borgol. Iya yang diikat. Iya. Punya ilmu gua bisa ngilang biar kecil begini gak, Dok? Sakti. Bagaimana saktinya? Saktinya? Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Nggak ada tandingannya gua. Benar. Paling kalahnya gua mau bini. Yang udah gak udah. Kenapa? Pulang main dari Pondok Kacang. Jauh ya? Jauh, orang perjalanan 1,5 jam. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh, matahari mencorot baru sampai. Jauh sih. Jauh. Belebat aja bini gua ke dapur loh. Menuju kopi. Bukan. Ngapain? Pala gua ada gede kamar numpang batu. Yeah. Ambil dulu dong. Enak. Gua digedik sama lupang batu. Enak tuh. Tapi alhamdulillah nih, rokok AJS gua kantongin dulu lah. Iya. Terima kasih. Gua nggak nangis dong. Iya. Jagoan. Jagoan. Bener. Batu aja gua telan. Onat. Bukan. Batu es. Hebat. Itu gua ketelak makan batu kolar, Bang. Batu es juga pengen tahu aja. Hah? Kenapa? Iya. Lu makan apa lu? Tori. Beli di mana itu? Hah? Beli di mana? Lu mah jangan-jangan punya gua kali dicolong. Nyolongin roti gua aja lu, Dok. Hah? Oh. Rokok gua dicolong, bensin gua disedot. Aduh. Cuma gua kesurupan, Dok. Jagoan kesurupan. Kesurupan. Kesurupan apa? Pengen makan ikan tongkol sama tengkek, lalapnya pete. Artinya tuh. Merongkol di dengkek sambil nete. Enak tuh. Enak gitu, kerjaan tukang kere itu pulang manja. Makanya giginya bikin habis aja. Mana? Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Waduh, bergantian. Gua juga aneh kesurupan bisa gantian. Kesurupan apa? Mendingan Ron. Pengen makan lontong sama ketimun dicampurnya kangkung sama genjer. Artinya apa? Jadi ini sintong melengkung lamun sambil nyender. Iya. Berapa menit kemudian bini gua ngambek. Pengen beli HP Android. Iya. Beliin. Beliin. Namanya bini baru. Bener. Walaupun gua ngegablak duit, utang pinjam gua belain. Bener. Bini baru. Bener. HP yang keluaran sekarang yang kalau ditolong ngejendrit gambarnya pulau ampel. Iya. Lu tahu mereknya? Apa itu? Merek Noki Shoot. Iya. Ngekek tak terjadi. Terpaksa gua berangkat ke toko, gua beli HP yang masih di dalam kardus. Iya. Sampai di rumah baterainya lobet. Nah. Begitu dicas lubang casannya goblak, Cok. Goblak lubang cas. Dol. Pas kebetulan malam itu gua pulang main dari Kedaung Barat. Dibeliin dah tuh. Enggak, gua ganti sama colokan gua. Jadi enggak goblak enggak. Pas ya. Ngepres. Oh, pengen tahu colokan tukang kromo. Tukang krem melototin gua orang jahat. Kata awas ke dalam lu. Jadi keamanan. Oh, keamanan pasar. Bukan. Keamanan ini desa. Bukan. Habis keamanan apa? Orang kaya sudah Garyanto. Oh, centeng. Bininya, Dok, celakep. Centeng. Centeng. Iya. Bininya celakep, Dok. Waduh. Iya. Suheti. Suheti. Gua kalau ngelihat bininya sudah Garyanto, ya gua kadang-kadang enak makan sebulan. Aduh. Kenapa tuh? Jalannya, Dok, sempak embun, Dok. Betisnya bunting padi. Mukanya, Dok, daun sirih ketemu urat, Dok. Iya, muka daun sirih ketemu urat, muka Suheti. Emang muka tukang keromong kayak bakso urat. Baik, satu ingatan, dua pikiran. Belum berangkat ke tempat saudara Garyanto, latih pendapat apa jadi. Punya majikan saudagar Yanto. Buat abang saya juga, buat bapak haji keluarga. Ayo terus. Deh, ya Bapak. Ini apa ini? Lama. Oh. Apa Kang Maron? Oh, dok dari Bang Baron. Iya, ama dikasih permen. Permen apa ini bulat-bulat begini? Wah. Aduh, bangsa gua lu. Ki kata dia mau gua apaan kali? Permen, duitnya mah permen. Dikasih sama siapa? Tuasen tolol. Dikasih sama siapa? Si Baron. Siapa? Baron. Dong. Ah, Baron. Dong. Ah, dikasih Baron. Dong. Kasih Baron. Dong. Kasih botak. Tolol, si Baron bibir gua sampai kecut sih. Tuh, Bang Usu. Tuh. Dari Bang Usup yang punya PKLB, ini dari Bang Edi Jablay. Banyak saudara, banyak teman. Balangan aja lo nyebut-nyebut. Nggak mau cicipannya lah lu. Asam ketut. Dari siapa itu? Dari Bang Edi Jablay. Dari apa? Dari Bang Usup yang punya PKLB. Usup PKLB. Iya. Lu tahu nggak singkatan PKLB? Apa itu, Dok? Di sembarang. PKLB. Itu. Iya. Persatuan itu. Oh iya, persatuan itu udah pasti. Persatuan Kuli Bangunan. Maksudnya PKLB Persatuan Kuli Bangunan. Dia nih PKLB juga. Ih, dia mah bukan PKLB, dia mah PKG gede-gedean. Nggak main lenong dia. Oh. Dari ponakan gua. Si Adi. Ya. Kita ucapin alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah, kumpulin terus melotot nggak bakal gue bagi. Kita ucapin deh ya. Iya. Banyak-banyak terima kasih. Banyak-banyak terima kasih. Buat teman-teman semua. Iya. Yuk. Waduh, matoyot gua munawer. Iya. Enak. Mati sama gua tuang keset. Iya tuh orang mudahan sial. Tuh dari nenek ya do ya. Nenek apa? Nah, nenek apa? Itu ucapin banyak-banyak terima kasih. Harus tahu dong namanya. Lupa saya nenek apa. Mudah-mudahan barokah ya. Panjang umur tuh Bos Kohar. Iya. Yang punya PKL. Tuh. Tapi dia mah dari Poris toh. Iya. Beda dia mah. Tapi Iya. persatuan PKLB juga. Iya benar. Ah, bos. Gua dikasih rokok. Asik. Oh, Rokoknya enak ini Bos Kohar. Sempurna. Tiada yang sempurna kecuali rokok. Bang! Terbalik botak. Orang mau niup dia nyedot. Mati gua kata rokok. Mana ada rokok tak kentut. Sial ini mah anaknya. Iya, enak. Katanya ketelan dong katanya. Mati gua tol. Bos Kohar mau nyawer gua. Iya. Apa, gua mati. Emang gua topeng monyet. Gitu kali. Itu semua ini tukang ngomong lagi PA. Ngeliatin aja tukang keset ini siapa ini si tukang keset Cak? Orang badan ketawa mulu gua takar mati lu. Dia geli katanya. Geli. Geli kenapa dok? Kayak monyet kawin. Dari Bos Kohar yang punya PKLD, ini dari Bapak Oleh yang punya Babu Salam. Iya. Kita doakan banyak terima kasih. Terima kasih. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah. Kantongilah melotot banyak yang bakal gua bagi. Gua sampai kayak jablay sih ngap-ngapan. Makasih Baba Soleh, Baba Abdullah. Pabilit gua ngomong. Siap. Ucapin banyak terima kasih do ya. Ini tukang keset anak mana ini tukang keset toh? Hah? Tukang keset. Di jantung. Cijantung. Iya. Jantung mana lu? Di jantung. Oh, Karawang. Karawang. Ih, jantung Karawang. Habis di mana, Dok? Pondok Kelor. Di Pondok Kelor. Iya. Emang sana ada Cijantung? Ada. Oh, malam gua emang belum pernah ke Pondok Kelor dari nggak tahu Cijantung. Itu yang di Puntisangan. Itu jantung tolol. Oh, Cici Pani. Iya. Gua yang punya PKLB juga. Asik. Yang dari Poris. Terima kasih Cici Pani, alhamdulillah wa syukurillah babas bersin terus sama gua mah. Nggak bakal gua bagi pajak dadah gua PKL jablay sih. Dok. Tuh. Apa ini tata itu? Oh iya ponakan gua. Ini jauh di sono no. Iya. Dede mau naik. Tukang kenang mabok tete nih. Nggak salah tukang kenang mabok tete nih. Jatah. Asal mabok tete aja begini nih. Dia yang senang, gue yang mabok urusannya. Awan aja. Ini kayak orang luar ini. Tukang gendang bininya dua. Tukang kenang mabok tete masalahnya. Jatah dia yang nete, gue yang ngap. Isi tore. Ini anak percis anak yang dari sono yang ngomong. Kemari sebentar. Orang mana itu tuh yang kayak begitu ngomongnya? Ini anak-anak. Orang Rangkas. Orang Rangkas. Masa yang ngomongnya begitu orang Rangkas? Yang kesini sebentar. Sumber air mau dekat. Apa itu sumber air? Hujan tolol. Iya. Apalagi besi merayap. Nah, Bapak Haji Ali Bewok yang punya channel no. Oh dia mau joget Bapak Haji. Enggak, oh di situ aja. Asik, matiin. Monyet gitu ya maboknya. Siap. Gue kayak jablay egang. Tuh dari Bapak Haji Ali Bewok dok yang punya channel ya. Jangan lupa subscribe. Tolong terus. Bapak Haji Ali Bewok. Itu Bapak Haji Ali Bewok. Iya. Kemarin lu mah palsu. Bapak Palsu. Haji Ali, Bapak Haji Ali. Bapak Haji Ali, Bapak Haji Ali. Bukan Ali Bewok lu. Bukan Ali Bewok itu mah. Ali Bongkeng lu. Sial. Aduh, bos kohar saya udah mematiin mah. Wih, asem. Permen, permen apa itu dok? Ngenah mata lu soek. Pak RT, KPR. Wah, sama ini ngebul. RT apa ini Pak RT? Oh iya makannya ya udah. Dong ngebul dong. Oleh-oleh dari Pak RT KPR. Ucapin banyak terima kasih do ya. Sama Bang Wandi juga. Taruh di mana ini, Dok? Di mana? Ini di mana amannya ini? Oh, aman. Tuh. Iya, lu mau udah kenyang sih lu. Banyak-banyak terima kasih do ya. Kita ucapin banyak terima kasih. Tuh Bapak RT yang dari sono do yang kemarin. Iya. Yang dari apa namanya Kedaung. Iya. Ya kita ucapin alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah, kemana ngantongin lagi ini. Iya. Ya makasih Pak ya. Minuman segala ada ini. Amat dapur kuaci. Titip di mana nih Dok? Di suruh asana. Asik. Ya. Ini orang yang kenyang, gue yang lapar. Nih Dok. Ntar tausin aja dulu lah, ribet hilang, taruh ke sono malah. Banyak lagi lapar aja. Nih Dok, lu kan udah kenal sama gua. Belum. Jadi belum. Orang sini pada kenal semua Dok sama gua. Orang sini. Iya. Belum sih. Jadi lu belum kenal? Belum. Tuh kata dia uwe. Oh. Kata dia mah gua mabok kali. Nama gua Bule Dok. Apa yang bule? Nih giginya nih. Irewel. Katanya uwe. Enggak tuh uwe dia juga dia. Nih Dok. Iya. Sebetulnya gua lagi kerja Dok. Kerja. Gua lagi kerja sama Sudagar Yanto. Orang kaya Dok. Oh. Hartanya banyak. Iya. Rumahnya 2 tingkat Dok. Sudagar Yanto ya. Ya duitnya berlimpah. Sudagar Yanto. Ya Sudagar Yanto nih. Tapi sayang Dok. Sudagar Yanto. Ya Sudagar Yanto nih. Ya. Walaupun hartanya banyak. Sudagar Yanto. Sudagar Yanto nih. Ya. Kalau gua pikir-pikir. Sudagar Yanto tuh. Ya Sudagar Yanto nih. Dia nggak senang Dok hidupnya. Sudagar Yanto. Ternyata. Karena apa Dok? Sudagar Yanto tuh. Sudagar Yanto nih. Iya. Walaupun duitnya banyak. Sudagar Yanto. Sudagar Yanto nih. Hidupnya dia cuma berdua doang Dok. Sudagar Yanto. Sudagar Yanto. Tuh dari itu Dok. Sudagar Yanto. Nih Sudagar botak nih. Sudagar Yanto botak. Nih yang botak mah pala lu nih. Nih gua kerja sama Sudagar Yanto. Iya. Orang kaya Dok. Yang di Puri. Iya yang di Puri. Ini mah beda, tolong di Palembang ini mah. Oh iya. Orang kaya Dok. Wong Kito Galo. Wong Kito Galo, istrinya cakep Dok. Waduh. Tapi belum dikasih keturunan. Oh. Tapi walaupun begitu Dok. Iya. Gua betah kerja di sini. Nih yang bikin gua nyesel Dok. Apa? Ada lagi di sini nih. Iya. Namanya gua kerja. Iya. Iya Dok. Ponakannya Dok, ponakan. Kata gua mau PA apa enggak? Abang lu. Iya, abang lu mata lu soek. Nih, ponakannya Dok. Oh. Lu tahu ponakan Sudagar Yanto? Enggak. Yang namanya enggak tahu. Iya. Orang nama cakep Dok. Iya. Buset. Ya. Iya. Waktu kecil mah. Iya. Gua urusin. Benar. Gua pandiin. Iya. Makan gua makanin. Gua kerja di sini. Gua kerja di sini karena Iya. gua yang ngurusin Dok. Iya. Semenjak dia tinggal di sini Dok. Iya. Tuh waktu segalanya kecil, gua kan? Ya waktu kecil. Dia ngurusin. Gua yang ngurusin. Segalanya lu ngurusin. Gua yang ngurusin. Barang dia gede. Nih barang dia gede Dok. Barang apanya lu? Iya. Waktu kecil kan lu yang ngurusin. Iya. Mandinya, makannya. Mandinya, makannya. Oh, barang dia gede. Nih barang dia. Ini barang apanya ini? Nih si Heri ini Heri. Iya. Iya. Waktu kecil. Waktu kecil. Lu yang ngurusin. Gua yang ngurusin. Mandinya. Mandinya. Pakai baju. Pakai baju. Iya. Barang dia gede. Makannya. Nih barang. Nih barang dia gede nih. Nih. Ini mah enggak gede lagi, ini mah ngumbluk ini mah. Gua bilang mau ceper. Teple gua bilang. Apa lu? Jangan pegang-pegang, bukan muhrim. Berdosa. Siapa, Le? Ini. Yo, yang lu bilang cantik Iya, itu. Cantik ini dong. Putih. Putih. Waduh, bodinya ya. Waduh dong. Hidungnya mancung nggak? Apa sih tetangga ngomong-ngomongin hidung? No, dia no. Orang nanya, Tanya dia. hidung lu mancung nggak? Hidung lu mancung.